Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay illapachaw p'unchaypi apamusaykichis kay Rodrigo Peña nisqata. Pay takiwasun sunqumanta willakuy nisqata chayta uyarikusun qhawarikusun imarayku. Kay takiy runa Rodrigo Peña mañarimun uyarinanchista qhawarinanchista kay videonta. Ichapis qankuna rejsinkichis chayman hina tukuy yachasqaykichista churana chaskisman churarimuychis chayman hina runa ñawiriytawan astawan takiynin mask'arenqa uyarinankupaj. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhepakunaykichista k'askarimunaykichista kay canalman imarayku qankuna qhawarinkichis noqapis chayman hina t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis. Kunan rimarisaj kastilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy jueves les traigo al artista Rodrigo Peña. Él nos va a interpretar la canción Mensaje del Corazón. En quechua, Sunqumanta Willakuy. Eso es lo que vamos a escuchar y ver a petición del mismo artista. Como siempre, ustedes escuchan, yo escucho y reaccionan. Así que todo lo que piensan en la caja de comentarios y yo en el transcurso del vídeo iré comentando. Ya es la segunda vez que reaccionamos a Rodrigo Peña. Sé que es chileno, así que a todos los hermanos chilenos pues invito a que apoyen a sus artistas y así también a todos los artistas que les gusta. Bueno, empecemos, veremos de qué se trata la canción. Movidito, cumbia andina puede ser, no lo sé, escucharemos. Cumbia andina sina kanman. Sunqumanta willakuy. Lo nuevo de la cumbia, con harta alegría. ¡Esa cumbita bonita! Cumbia nin, ¿eh? Uyarinkichis. Es cumbia, no me he equivocado. Cumbia andina. Escucharemos de qué se trata. Uyarina imamantachus takin. Alegría y sentimiento. La cumbia. ¿Será como la otra canción todo instrumental o tendrá letra esta vez? Veremos qué nos dice la canción, porque va comentando el mismo artista, ¿no? Que es una cumbia y tal. Y así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas siempre y cuando los artistas no me bloqueen y no me pidan que baje y no me sanciones, yo seguiré apoyando a esos artistas. Qankuna llajta masis uyariwankichis ichapis waqay kay ch'aqwakumanta guitarramanta kanman ichapis takiranqa mana yachanchischu chayman hina uyarina. Chantapis qankuna mañarisaykichis qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karisan tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarinaykichispaj qhawarinaykichispaj chayman hina ima takiytachus o ima takiy runatachus qhawarikuy uyarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaj. Chantapis wicharichis chay cosacha kanpa. Ma wicharichis video chayqa imarayku takiy runa ma munanchu wicharichinayta chayrayku hurak'archinay tiyan video imarayku huchachakus chayqa YouTube mana qhispichiwanqachu. Kunan uyarinallapuni. Los mensajes del corazón. Sunqumanta willakuy, ¿eh? Cuando el corazón escribe los mensajes y se los manda a todas las personas amadas. No solo a la pareja, sino a las amistades también. Uyarina. Te mando un mensaje diciendo que te quiero. Te mando un mensaje diciendo que te espero. El corazón me dice, escríbele un mensaje a esa persona que tanto amas y que extrañas. Deseale los buenos días de una forma diferente. Hazla sentir muy especial a esa persona que tanto amas. Aunque la persona esté lejos, hazla sentir muy cerca. Aunque la persona esté lejos, hazla sentir muy cerca. Bueno, yo creo que ya lo hemos entendido de qué se trata esta canción, una cumbia andina. Para mí, no sé, para ustedes puede que me esté equivocando, pero habla del mensaje de las redes sociales, ¿no? Lo que es ahora, porque antiguamente los mensajes tardaban una semana, un mes en llegar al destinatario, dependiendo el lugar o el pueblo o la ciudad o en el extranjero. Pero hoy en día el mensaje está, a cualquier instante uno puede mandar y al mismo tiempo, como dice, cuando el corazón escribe los mensajes, eso se refiere a aquellas parejas enamoradas, y simplemente también se puede escribir un mensaje a un ser querido o un familiar, hacerle feliz el día a día. Hoy podemos hacerlo, pero a veces nos olvidamos y estamos centrados en otras cosas. Esa es la actualidad que podemos hacer. Estamos perdiendo nuestra humanidad, ¿no? A pesar de que tenemos tantas tecnologías al alcance de la mano y con un clic podemos hacer feliz a una persona o simplemente llamar. Eso es lo que pienso de este vídeo, de esta canción. Una forma muy sencilla de expresar lo que piensa, yo creo, de los mensajes. Mensajes que escriben con el corazón, ¿no? Eso es lo que pienso, no sé, ustedes pueden opinar. Qankuna llaqtamasis imatan ninkichis kay takiymanta nin. Sunqumanta willakuy nin, Imarayku nin chayta? Kunan kay p'unchaypi kay karu waqyanawan kaywan, Noqanchis qhelqarinchis pitachus munakunchis chayman apachinchis willakuytaqa. Sonqetusniyuq tukuy imayuq t'ikitasniyuq apachinchis. Imarayku munakunchis chayraykus apachinchis. Ñawpaqa mana hinachu kaq, maypichus noqanchis kay hina raphipi qhelqariq kanchis, chayman hina apachikanchis uj killamanta, phisqa p'unchaymanta chayaq maymanchus o pimanchus apachinki chayman, Kunan mana, kunanqa ñapis t'uqsinki chay rato apachinki ari munasqaykiman, chantapis apachinkiman tataykiman, mamaykiman, llawaraylluykiman, pimanpis apachinkiman. Imachus mana kusa kunan kay pachapiqa, Runas mana chayta apachinkuchu ñawpaq hina, qunqasanku, mana waqyarinkuchu. Unayqa qhelqarikuwanku munakuyki, munasqatay, anchata yuyarikuyki nispa. Kunanqa mana sonseralla qhelqarinku. Chayman hina ichapis kay takiywan kay Rodrigo Peña nin ama qunqaychischu munakuyniykichista, kawsarichiychis ichapis nin, Chayllani riman ichapis qankuna astawan t'ukurinkichis chayman hina churana chaskisman churarimuychis chay t'ukusqaykichista. Kunan uyarinallapuni chantapis ima llaqtamantachus qhawamushawankichis chaytapis nimuychis. Gente, como siempre pedirles que mencionen desde qué parte del mundo me están viendo. Así me hacen feliz un poquito, porque yo digo, ay, ya llego ahí, qué felicidad. Pero bueno, seguiremos escuchando. La cumbia de los mensajes del corazón. Cumbia willakuymanta ni sunqumanta pacha apachinku chay willakuytapis. Para todos los tipos de amor, no solo el de pareja, sino el de amistad también. Kunan qankuna willakuyta apachinkichischu munasqaykichisman. Ahora ustedes van a enviar mensajes de amor, sí o no, a las personas que aman. Suyasqayki nispa qhelqerin. Qankuna pitaq qhelqerinkichis, runamasis? Munakunkichis chay sut'illan ninaykichis tiyan. Munakuyki, chunkituy, urpilitay nispa. Waka ñawisituy, ch'aska ñawisituy nispa. Warmistapis qankuna qhari wawas ninaykichis tiyan. Munakunaykichis tiyan. Llimphu sonqowan. Ch'ichi sonqowanqa ama nimatapis ruwaychischu, chaylla niriyman. Gente, es bueno enamorarse, es bonito cuando es correspondido y es bonito también enviar mensajes. Si ustedes tienen un corazón sincero, puro, limpio, sin toxicidad, sin nada, ese amor perdura. También diré que el amor termina, no digo que no. Hasta en el momento que dos personas siguen y deciden amarse, seguirá. Pero si uno decide no, pues hasta ahí también hay que respetar. El amor es así, ¿qué vamos a hacer? Ya parece efímero, ¿no? Pero bueno, vamos a seguir escuchando y así también les pido que vayan dando me gusta, compartan, comenten, suscríbanse y así me ayudan. Y así también ayudan a Rodrigo Peña cuando vayan al canal, que en este canal no les va a dejar comentar, pero tiene otro segundo canal, también Rodrigo Peña, vayan y comenten, que también está ahí el vídeo de esta canción, mejor dicho, y ustedes pueden ir a opinar. Yo elegí esto porque el sonido es más claro, por eso lo he elegido. Bueno, vamos a continuar. Qankunapis llaqtaman uyariwankichis, ña makisituykichis, uqhariychis, qhelqarikuychis, churana chaskinpi churarimuychis, apachichis, tukuy laya redes sociales niykichis, chaywan yanapawankichis, chantapis rinkichis kay canalmi, kay Rodrigo Peña nisqaman, chaymanpis ninkichis Maki Sin Fronterasman hamurisayku nispa, chayman hina astawan yanapawankichis. Kunan uyarinallapuni. A esa persona que tanto amas y que extrañas, deséale los buenos días de una forma diferente. Hazla sentir muy especial a esa persona que tanto amas, aunque la persona esté lejos, hazla sentir muy cerca. Aunque la persona esté lejos, hazla sentir muy cerca. Lo que hace el internet y el celular, pero a veces estamos más lejos, como no existiera esa conexión. En este mundo y en esta ciudad de Santiago, con mucho cariño para todos ustedes. Qankuna uyariwankichis. Manapis kanman kay karu waqyani hina qankuna ni apachinkichischu nimata, ni tataykichisman ni mamaykichisman. Manapis kanman hina, mana chay hina kananchis tiyan. Apachiychis, waqyariychis, mamitay munakuyki nispa, ¿eh? Bueno, así hemos terminado de escuchar la canción Mensaje del Corazón, Sunqumanta Willakuy. Espero que les haya gustado. Una cumbia muy sencilla, pero que tiene mucho sentido lo que dice. Y espero también que sigan sugiriendo sus canciones. Yo sé que no estoy subiendo muy seguido porque estoy trabajando en el proyecto que tengo y hace mucho que les he comentado, cuando he iniciado este canal, pero ahora un poquito me estoy enfocando a eso porque tengo que sacarlo este año sí o sí para poder hacerlo realidad. Lamentablemente tengo que pedir ayuda a todos mis compatriotas bolivianos porque lo que yo pensaba era usar lo que iba a hacer en este canal, pero lamentablemente está creciendo orgánicamente poquito a poco, pero espero que más adelante sí se pueda y avanzar un poquito más en mi proyecto. Y gracias a todos los que están aquí ahora constantemente viendo los vídeos, apoyándome. A mí me hacen, no saben, me hacen feliz porque poco a poco iré consiguiendo esto para también ayudar en mi proyecto. Bueno, hasta aquí, hasta el próximo vídeo. Qankuna llaqtamas uyariwankichis imatachus nini. Ichapis mana wicharichimunichu sapa p'unchay videosta imarayku llank'asani hatun ruwayniypi. Kay chayman jina mañani runa llajta masisniyta yanapanawankuta, imarayku kay canalpi manaraj ashkha qolqeta jap'inichu, jap'iyman chay noqalla ruwayman, manaraj chayman jina ichapis kay kaymanta hasta qhepan watakama o jamoj watakama ichapis astawan qolqesitu kajtin astawan llank'ayniypi kay ruwayniypi ñawpariyman qankunamanta, chantapis pachillikuykichis pichus kay qankuna qhawarimunkichis sapa p'unchay kay videos chayman jina ichapis astawan qolqesitupis jap'iriyman, ichapis chayman jina astawan llank'ariyman. Kay kamalla kachun llajta masis allin pachiy waj videopi tinkusun.